Kah? Ikei ku teujeuet dong, tapi hanjeuet aku. Berarti meunoe mantong kapaih, awak kah meusapat ju dua keu, kadang imum mandua keu ju. Sidroe jeuet, sidroe han teujeuet. Nyang jeuet na bak kah, teujeuet na bak jih. Kheun lé Pak Sekdes, hai bèk ka mayang-mayang, nyoe seumayang, nyoe seumayang. Kheun Pak Sekdes, Sekdes beungèh gata meunan. Kah jeuet, kah teujeuet, bandua keudong. Alèh teuh baca Fatihah soe phôn? Hai baca lé nyang jeuet. Keupeue ka sangak kah inan man? Ka maksud jih na teujeuet, teujeuet nyan na bak lôn. Teujeuet, teujeuet dong, nyan na bak lôn. Jeuet na bak jih. Karena jih hai jeuet dong, ka kudong ilôn. Karena lôn han jeuet ku, na jeuet bak jih. Ikôt lewat nyoe meunasah, nyoe ka tajak peugah filem lam meunasah. Jak woe meutuah, jak woe, jak woe. Dudoe karena hasil musyawarah kebersamaan masyarakat, bukan? Ipeugah nyang meunoe mantong kan? Aci cok inisiatif antara dua goe kah soe nyang layak dong. Kheun lé bapak-bapak sidroe lam kawan. Meunoe mantong. Nyang jeuet dong. Kon, kon nyang jeuet, peue cit nyang teujeuet. Keupeue nyang jeuet, ijih bak idong ka meunoe, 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 meunoe. Nyang teujeuet, dia punya keberanian, jih dong. Keupeue idong han jeuet, nyang jeuet dong likot jih. Ya, meunan cara. Idong jih likot meunoe, nyang teujeuet dong jih deh. Nyang jeuet, ipeurunoe likot. Jadi jih karena hana biasa idong-dong imum. Watèe idong nyan tinggai, nyoe hana tadong, satu ibang insya Allah, meunan cara. Ka jeuet hana peue, kudong ju. Ikheun bak nyang jeuet ilikot, nyan kah bèk ka wéh-wéh. Nyoe ke ka kuteujeuet dong, ka kuteujeuet dong. Walau han jeuet kubaca, anteuk ka kode sigoe-goe. Dah bak idong ku meunyoe han jeuet tu kukode jaroe pura-pura meunoe, nyang berarti han jeuet kulé nyan. Ka keudong peureté-peureté, aduh, inan lam meunasah. Dong nyang beuhe sidroe. Tinggai kiban cara nyoe taniet seumayang kiban. Alah, tatakeubi ju keudeh, punai tipu lewat nyan ni ka lateh. Allahu Akbar. Yakin keudeh likot. Nyan takeubi umi, ayah. Takeubi bèk babang galak tanyoe lah. Lôn pernah lôn dong i sampéng ulama besar. Lôn neuk kalon, padahai lôn ka lheueh lôn seumayang watèe nyan. Lôn jak bak Abu kan. Geutanyong lé Abu, "Engku Putéh ka lheueh salat?" "Alhamdulillah ka lheueh, Abu." Lôn ban trok, lôn kalon hana Abu, lôn cok uduk, lôn seumayang laju, Abu. Salat asar ka lheueh. "Oh, jeuet meunan, Engku Putéh piôh ilèe, lôn tuan salat ilèe." "Göt, Abu." Watèe geudong Abu inan, ilôn lôn dong ju keu makmum. Lôn tanyong Abu, "Abu, lôn ikot Abu jeuet." Tapeugah ka lheueh seumayang. Ka lheueh Abu, seumayang ka lheueh. Meuseu lôn dong ju lom Abu, lôn ikot, lôn cok beureukat bak Abu, lôn niet ilôn lôn kada, karena lôn sadar jameun le lôn keubah seumayang. Oh jeuet kheun Abu. Kok göt toe lôn dong. Lôn neuk kalon takbiratul ihram ulama itu bagaimana? Ha, kuban-kuban lé takbiratul ihram ulama besar. Watèe geudong hana meutrép meutuah. Cuman Abu geutanyoe meunyoe geuseumayang geuleueng musala ilèe, nyan hana tatupat nyan, leubeh ulama. Geuleueng musala geuduek ilèe, meudoa bak Allah baru geudong. Watèe geutakeubi kok tajam. Iron bèk yon hana keunan jujur. Watèe geudong meutuah. Allah, nyan ulama. Tanyoe hana peue tates-tes nyan. Kasat, ta'rad, ta'yin, tanyoe meunyoe hana tatupat pasoe nyan, hana hadir niet seumayang. Niet seumayang itu deuh seumayang nyang tineuk keureuja. Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Kasat sesuatu terhadap apa yang sedang tanyoe keureuja. Meusigoe ijak tanyan meutuah. Nyang kheun niet seumayang, mangkon tajam. Ladôm tanyoe, nyoe ulama bunoe, nyoe cerita ulama. Na cit lagèe geutanyoe, ulama kon malém pih han. Yakin-yakin nyoe pukon, nyoe pukon. Tinggai seumayang, mantong ragu, nyoe pukon, nyoe pukon. Tinggai watèe geutakeubi kan, tinggai, Allah. Tinggai-tinggai geuh putra, putra ingat, putra baca. Allah. Tinggai ingat nyang putra baca, putra baca. Tapi kan, neucuba bayangkan makmum likot. Oh, ya, kayak mamat tameh tu, nyang kayak, nyang kayak. Ikei ka lheueh ku-eu beureukan peugeuteun jih, nyan jih lom yak dong imum malam nyoe. Watèe jih dong imum nyan hana trok-trok bak bar, bukan patéh ikei, ka peugah patéh ka eu. Imlai jih dong nyan. Allah. Ilikot jamaah. Maksud jih ipreh bar, nyang beuna ipreh. Hana bar-bar nyan trép, sabai teumike jih potrai baca. Allah. Ikheun lé awak nyoe ilikot. Na rukok sabab. Mang keupeue rukok teungoh-teungoh seumayang? Cit hana peue teupreh. Ikei beureukan ka lheueh kuikot nyan mak meunyoe nyan imum. Allah, abéh tiba rukok, bar. Tapi rukok-rukok jalan. Habéh rukok enteuk bar baru taseumayang nyoe. Atau nyang mupaloe that, meunyoe dikeudi meunasah tong keudè kupi nyan. Nyan cukup meuraya urusan. Hai preh jamaah likot, kan numpang-numpang ngieng droe. Nyan treb, treb, treb. Meupatéh kèe treb. Ka peusan kupi-kupi lé, habéh kupi-kupi ni baru bar inan. Hana yakin gob, ladôm meunoe. Ka leupah khusyuk, ka leupah khusyuk na si ureueng nyang peusaleh-saleh droe kan. Kan macam model nyoe. Nyang tu'oh-tu'oh kupiah meunoe kan na model droe maséng-maséng nyang ka. Nyang ladôm ka leupah tasawuf. Nyang adak jak pi sang naleueng han bicah. Teuntang hak ék teupeue pi nyan, ka leupah saleh saban ka. Akhirnya watèe teukeubi, karena ka leupah saleh. Dong beulagèe dong huruf alif beucikok bacut jih. Ya, ikot nyan, geudong agak bungkôk bacut. Jamaah likot ka ipreh, hana teukeubi-teukeubi. Rupanya teukeubi hinoe gobnyan. Allah. Igob ilikot hana iteupeue. Itanyong sabé keudroe-droe. Ka, ka, ka. Peue ka tanyong bak kèe ka hana teupeue cit ka lom sigoe. Ijak jamaah baik kan? Jarong ku imum inoe. Ikheun lé jamaah, tanyoe ka bala awak Meulayu. Teungku imum gak that meusalop ka geusalop nyoe. Hana kuteupeu peue atra geusalop. Bagi bancara. Ladôm na cit, makanya dalam kitab jeuet neukalon tu. Walaupun itu hukumnya sunnah. Takbiratul ihram nyoe jaroe beuteuleueng mim dua. Teuleueng, teuleueng bukan tulang. Terlentang. Dua. Tapi bèk neupaksa mi, beulagèe teuharoi mantong. Lagèe teuharoi biasa mantong. Meunyoe brat that neukarang mantong, item lé, hana mèt-mèt lé. Biasa mantong. Ibu jari nyoe letakkan di bak punyueng nyoe. Kenapa? Yang pertama, hinan melambangkan geutanyoe menyerahkan diri sepenuhnya untuk menghadap Sang Pencipta. Jadi, gata menghadap Allah, menyerah. Menyerah ni teuh ka. Lagèe masa darurat, kena ada tipak-tipak tentera. Nyoe nampak tentera ni ka beungèh keudroe ku Meulayu kan. Kau watèe meurumpok ngon tentera lam darurat, kau watèe keu tentera, "Angkat tangan ni, siap, Pak, siap, Pak." Artinya kita siap, siap, Bu, siap, ada itrom, siap. Artinya kita menyerahkan diri, meunan cit lam seumayang. Watèe ka tabeuet nyoe 12 bak punyueng, Allah. Imam Syafi'i nyoe. Imam Hanafi sang bèk salah lôn agak umiyup. Nya, meunyoe Imam Hambali agak umayang, meunyoe Imam Malik keunoe sampai meunoe. Nya meunan. Meunyoe Imam Syafi'i keunoe. Allahu Akbar. Bu yakin iju, bu yakin bu paih. Yang lucu, Allah, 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 Allah. Alah. Hana jadi-jadi. Oh, jih keunan ikaco, ikaco até, ikaco até teubi. Alah ka tengok. Iblih carông that. Até tengok, Allah, isah lé Iblih, aneuk kunci pakai buduk nyoe. Ka reuloh lom. Allah, naleueng leumo gohlom kakoh. Macam tingat tengok, tinggal hana jadi-jadi. Hana, kan namanya solat berjamaah di meunasah dari ujong nyan sampai ujong jih ureueng. Teungku imum ka teungoh-teungoh jih. Pane na geuyue awak sagoe jih teuma. Sagoe jih hana geuyue teungku imum jih kutajoh sidroe. Nyang jiteupui jih nyang na dih deungoe, Allah. Ka meulayi baté ka lheueh. Allah. Iji meulayi ju. Idéh hana jadeh lom. Allah, Allah, Allah. Iji, Allahu Akbar kabira, alhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila. Ureueng ilikot imum, ieu imum gohlom idéh ka inoe. Kiban dia taseumayang di mugrib nyoe nyoe. Inoe hana jadeh-jadeh, pat ka ijak tadi. Geujak ureueng geujak peugah sidroe, "Ai bang, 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 bang. Peue Allahu Akbar kabira, ira neuh keupeue tajam that teungku imum pat gohlom jadeh." Geukheun lé gobnyan, "Hék tapreh gobnyan hana jadeh-jadeh, peugah bak imum yue ikot kèe nyang ka jadeh." Man saboh meulasah meuramah. Nyoe meuramah keu model-model meunoe teuma. Kenapa? Karena memang hana ileumèe, hana ileumèe. Mi nyang meutuwah, ketika ka Allahu Akbar keunoe, seumbahyang bèk neukarat-karat, bèk neukarat-karat. Baca doa iftitah memang sunnah. Pakon dibanyakkan sunnah dalam sembahyang? Kenapa? Karena dalam hal yang menyangkut dengan rukun, apabila mupire, kekurangan, hana sempurna, ditakutkan batal salat. Maka, soe tu'oh na kebijakan teuh dari Allah nyang ata sunat nyoe beutôi takheun, paih, geucok pahala sunat, mudah-mudahan dapatlah jeuet keu tempe-tempe perkara-perkara nyang rusak-rusak bak rukun. Maka jih tabaca sikrek-krek. Allahu Akbar. Sikrek-krek baca mi. Hana peue neukarat seumayang. Maka jih hana meurumpok keuteunangan lé seumayang tanyoe. Karena seumayang teukarat. Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Nyan teungoh neubaca nyan teungoh neuingat Allah lam até, Allah, Allah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras. Lagèe nyan cara seumayang. Mai tanyoe ka hana tateumé tamodel-model meunan ka. Lagèe nyan bar tarék nafah sigoe beugok panyang. Allahu akbar kabira walhamdulillahi subhanallah. Inni wajjahtu wajhiya. Karat keudeh. Sampai trok bak bismillah. Ia aneuk muda bunoe nyan, watèe ibaca Fatihah, oh, iftitah, teuingat ni. Iftitah peue rayeuk su, peue beuet su tabaca. Nyoe cukup baca berarti kusetel. Ladôm rayeuk, ladôm céh. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Subhanallah. Jadi likot hai dijeuet protes. Meunyoe ipeugah, hai jih iftitah beurayeuk su. Kana rayeuk. Iftitah beuet su, ya beuet pih na. Jadi dia kombinasikan, watèe baca kombinasi di dumpeue na. Trok bak baca Fatihah. Nyak ureueng hana jiteupeue. Mulai di jih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arah, arah wong tu. Nirrahim. Maliki yaumiddin. Middin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikheun lé awak nyoe seumayang dikeue, ikée kuak woe meuteumé hana can seumayang. Nyoe watèe model-model meunan mim dok. Sampai habéh seumayang na keurija awak nyoe likot. Im cukée-cukée putar lheueh keudeh, bèk ka peuteun jubé uteuk. Nyoe dah ka habéh, ka habéh, ka peuteun, ka peuteun, ka peuteun. Lalu nyan ka seumayang. Sampai assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ikheun lé Teungku Imum, alhamdulillah, kée keujeuet kuda imum rupanya. Kapa? Rupanya ilikot pancing. Teungku Imum, doa dua krek. Ka lom, ka keuteuke lom. Jih hana peue, iji peuté ideuem, iji bèk peugah jih hanjeuet meudoa, sabab kan le peuté-peuté hanjeuet meudoa ka ramé, kan nyoe peuté jeuet meudoa, tapi hanjeuet iji. Meudoa jeuet bak jih, tapi jih hanjeuet doa. Karena bak peuteun pecen, ileueng nyoe jaroe, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahman." Nyan toh hanjeuet, dan mana SD jeuet, nyan, "A'udzubillah, bismillah," barang kata jeuet. Oh, lheueh nyan jeuet, mulai itu, "Alhamdulillah." Allah. Ilikot. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin. Ijih hana kudupu-dupu ka teuingat ih. Kadang-kadang teuingat ih jih ka, Allah, ya Allah, teuingat ih keu gempa. Amin ilikot, amin ilikot. Maka jih gempa dah ini. Nyoe maksud jih bèk sampai keujadian, Umi. Watèe lôn peugah meunoe kon keu barang kapeue, Umi, bèk sang-sang tulok rekayasa. Meunyoe sempat keujadian nyang lagèe nyan. Makanya Teungku Imum, na gurèe-gurèe geutanyoe dari dayah-dayah. Tabimbing mereka. Tapi, karena sistem di Aceh model pupèe-pupèe. Payah that Teungku maju di Aceh. Payah. Nyang meusti lôn, lôn phon Teungku Imum inoe. Lôn Teungku inoe di gampông nyoe, lôn sidroe. Lôn sidroe tok. Tahu-tahu na Teungku laén. Nyan ilôn ka meulhèe hana teunang. Beureukat ureueng meuninggai, droe kudong, Samadiyah, droe kubaca doa, droe kudumpuk, nyan kana Teungku nyan tateuk geuyue bak jih ka hana amplop keu ilée. Nyan kan pikeran nyoe. Arti jih bu, na sifeuet-sifeuet dengki, sifeuet di mana bèk na manok agam laén nyang ku-ue, cit manok agam nyoe mantong. Maka jih han maju tanyoe. Meuseu lôn seumeubeuet, malah tinggai seumeubeuet Teungku laén, watèe ipupah surah, peugah teuk, ka deungoe that kah Teungku nyan, nyoe Teungku nyoe ka deungoe. Pupèp gob. Jadi watèe keuneuk maju tanyoe, ipupèp lilom. Payah maju. Jadi neukalon di Jakarta. Di Jakarta meubismillah hana geurok ikheun. Ghairil maghdubi waladdallin. Jeuet cit gus peunoh-peunoh, gus awaknyan, ulama awaknyan. Padahai meufatihah hana rôh. Di Aceh kok malém-malém kok carông-carông ureueng. Pakon watèe ineuk beudôh model pupèp-pupèp geutanyoe. Bèk meunan. Na aneuk dayah nyang muda-muda, kerahkan mereka. Tapeugah, nyak. Nyoe nyang muda-muda beukompak kon bak mulod mantong, lheueh mulod jak meulasah mandum. Di barisan depan kita harapkan, kamoe ureueng tuha mengharapkan kepada pemuda, ngon awak kah teudong agama, ngon awak kah gèt gampông, dang ikeue mandum. Hôi nyang na yak beuet, awaknyan nyang azan, kok hayeue gampông, coba dilatih. Jeuet. Óh lheueh nyan nyang baca seulaweuet laén, óh lheueh nyan nyang imum beuna dua lhèe droe. Peureulèe imum, nyoe imum neutamah. Na goe asèk-asèk gampông neucui, cui beu-beu teumpat nyan, jok nyan pat ka wakil imum. Alias kah pembantu imum. Beuna peuet-peuet droe lam simalam ju hana masalah. Sabab tanyoe peureulèe enteuk peureulèe watèe na ureueng meuninggai. Nyoe meuninggai sigoe minggu sidroe, hana meudaleh. Siuroe limong droe ureueng meuninggai. Pat Teungku? Barô keuneuk jak Teungku Imum. Inna lillahi. Jak keujak lôn. Geutanyong lé, "Hon nyang kuimum?" Idéh ka lheueh inna lillahi, tanyong keuneuk jak keudéh, rupanya idéh pih inna lillahi, kujak keudéh. Mang kuimum ka na awai idéh, idéh han bayeue kupi keu kèe, idéh sering bayeue kupi, kujak keudéh. Meusti jih bèk keujadian meunan lah. Beuleueng kuimum sidroe jak keudéh, sidroe jak keudéh, sidroe jak keudéh. Mandum aman, le ureueng ilmu, ureueng ahli ilmu ramé, manfaatkan mereka supaya udép gampông geutanyoe. Watèe seumeubeuet pih lagèe nyan, watèe geupeugah peungumuman di gampông. Peungumuman, malam nyoe tanyoe na peungajian. Dak jeuet peungumuman hana payah lé, Teungku. Tiep malam tapeugah peungumuman beuet. Coba tanyakan pada diri pribadi kita, emangnya kita mualaf? Geutanyoe barô tamong Islam. Kan tanyoe bak lahé kon memang ureueng Islam. Apa kita tidak tahu? Atau memang kita pura-pura tidak tahu bahwa pengajian itu tuntutan jih wajéb? Nyan fardhu ain, jak beuet. Jadi, mandum tanyoe sadar diri. Droe teuh, umpamanya kamoe ureueng-ureueng agam, enteuk malam na beuet, tawoe bak awai jak. Tawoe bak awai enteuk malam na beuet. Bak awai tawoe tamanoe-manoe tasiap-siap baju, bèk preh geuumum lah malèe tanyoe hadir jumlah sah sangkok indah mi meutuwah. Tapakèklah huköm agama Allah, neupakèk huköm Islam mi meutuwah. Droeneuh watèe neukalon huköm Islam siblah mata kan, sang-sang ka hana meuyum that ileumèe Allah mi. Watèe neukalon siblah mata ateueh huköm Allah, nyan deuh peunghinaan teuhadab huköm Islam. Apabila geutanyoe ka tapeuhina agama Allah, nyoe bèk neupreh mi meutuwah, pasti keuhinaan tersebut akan dikembalikan oleh Allah keupada geutanyoe. Tanyoe taanggap hina agama Allah, keuhinaan nyan geupulang bak geutanyoe. Neukalon mi meutuwah. Lôn keuneuk ceurita Abu Lahab. Neuturi Abu Lahab? Neuturi Abu Lahab? Neuturi Abu Lahab? Abu Lahab neuturi? Kiban lé den deungoe dawa. Leng jaroe teubaca doa ngon dewa, "Auzubillah." Abu Lahab neuturi? Abu Lahab neuturi? Kadang di rumoh Abu Lahab tu, mau? Ni jaweueb lah. Abu Lahab sering tadeungoe mi meutuwah adalah sidroe tokoh kafé nyang memang menentang kebenaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiep uroe geupeugah keu Nabi Muhammad. Na nyang pernah geupeulok Nabi sigoe. Nabi watèe lheueh geuwoe mi'raj, geujak peugah bak gobnyan, "Lôn teumé eu neuraka." Abu Lahab kok icah ka nyoe. Nyoe. Oh, meunan. Sidroe sagai tadi. Sidroe lôn lôn. Dan deh meunoe, bèk bak lôn sidroe tapeugah. Mambak soe ti, tapreh lé noe tian, lôn ka peusapat ureueng je beuh. Ku peusapat ureueng, watèe ureueng ka ramé ni tapeugah. Sabab meunyoe bak lôn sidroe tu payah lah, hana saksi kan, pernyataan nyoe kan hana saksi. Jadi lôn ku peusapat lé ureueng ka jai, enteuk tapeugah di sidroe tu, nyan di Abu Lahab. Lheueh peusapat ureueng mandum, geuék Nabi ateueh aneuk batèe geuceurita tu. Lôn beuklam lôn ék u langèt, lôn nyang meurumpok ngon Tuhan. Teungoh geupeugah-peugah lé Nabi, iplueng Abu Lahab jak woe. Ka deungoe ju, ka deungoe ju, nyang teungoh ipeungeut keu nyan. Nyan dum brok Abu Lahab nyan. Ka, watèe masa keuneuk prang Badar, neukheun lé Nabi geutanyoe, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak pasukan, "Tanyoe ubena persediaan makanan nyoe ba mandum, supaya teuntra-teuntra tanyoe bèk na nyang leumoh dan beuteuga-teuga. Tanyoe teuntra hana ramé, tanyoe cuma 313 droe sagai nyang keuneuk tahadapi 1000 droe lawan." Idéh geukomando lé Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah, Syaibah, Abu Sufyan, ramé peutokoh awaknyan. Geukheun lé Abu Lahab, "Bina pasukan mandum tempur kepada Lembah Badar. Semuanya serbu!" Beurangkat pasukan mandum. Lahab hana ijak inoe idong. Gob hana iteupeue nyan, ibeurangkat mandum. Ipike roh bak Abu Lahab. Rupanya troh keudeh mi meutuwah, yang berbahagia, ketika pasukan Abu Lahab, pasukan kafé blah noe, pasukan Nabi blah noe. Gohlom meusapat mi meutuwah, karena phon kan prang duel, prang dua lawan satu lawan satu. Blah noe satu lawan satu, watèe ka geukomando untuk prang serbu, barô tamong lam kawasan meucang-cang teuk peudeueng. Jadi, di Abu Sufyan lisek. Abu Sufyan geukalon nyoe lam jamaah tanyoe hana deuh Abu Lahab nyoe. Hayeue berarti gobnyan lé geukrah awak tanyoe hana geujak droe geuh. Oh, meunan. Abu Sufyan geudong di sampéng. Nyang geukalon peristiwa muprang antara pasukan kafé ngon pasukan Nabi Muhammad, watèe ka toe, Crang cring, crang cring, hana teutusoe poh, maté keudroe dum kafé. Nyang meunan geubantu lé Allah lewat teuntra-teuntra Allah. Abu Sufyan ya geuh, teuingat keu Abu Sufyan. Nyoe meunyoe kutamong kèe-kèe cang. Wak woe kèe nasib. Kèe pih wak woe kupeuselamat droe, karena i Lahab pih hana ijak nyoe. Jih mangat that seulamat droe, kèe kan jeuet kupeuselamat droe. Jak woe teuk Abu Sufyan. Abu Sufyan, kira-kira gobnyan geukira meunoe, nyoe kuwak woe bubèk jiteupeue lé Abu Lahab. Abu Lahab, hinoe Ka'bah. Ha, hinoe. Hinoe na apa, Rukun Yamani, hinoe blah noe na Hijir Ismail, nyang tanyoe geuwét-wét Abu Lahab. Ék meunang awak nyoe, ék meunang awak nyoe, padahai meunyoe makanan sép, makanan sép, tapi awak nyoe ka ijak mandum. Ék meunang, nyoe meunyoe teukeudi hana meunang, malèe that droe ku ngon Muhammad. Sabab ka lheueh kupeugah, hidup tu tahan ku ikot mak. Nyang pép-pép sidroe. Tingom pép-pép nyan, tiba-tiba trok geuwoe Abu Sufyan. Geuwoe Abu Sufyan geumeundap-meundap, bubèk meurumpok ngon Abu Lahab. Deuh geu-eu lé Abu Lahab. Ban deuh geu-eu Abu Sufyan. "Sufyan! Keunoe!" Kheun lé Abu Sufyan, "Keu apa lo? Sidroe ban cara bèk meurumpok ngon kong nyoe meurumpok di rupanya. Teuneuk geusé, jadi geusé kiban cara lah tawoe bri." Watèe ka toe geutanyong lé Abu Lahab, "Sufyan pane kawoe?" "Kheun awak lôn bunoe kan nyang muprang ngon pasukan Muhammad." "Man keu jih awai jak kawoe kah?" Meunoe Abu Lahab. "Seubeuna jih droe ku kan, beu-o kuceurita bak droeneuh, sabab droeneuh han patéh." "Peue teuma na keujadian?" Meunoe Abu Lahab kah. Sidroe ngon mata dua ku ngieng kah. Blah noe teuntra geutanyoe. Blah noe teuntra Muhammad. Watèe meusapat meunoe, toe gohlom itamong dalam nyoe, gohlom meucang-cang, gohlom sabu, barô toe. Tiba-tiba, pasukan tanyoe putôh takue meutumpôk-tumpôk lagèe sie miet meugang. Kèe ku ngieng keudroe ku. Kheun lé Abu Lahab, "Peue teuma ka kapeugah nyan?" Nyang ka, ilôn ka yakin ku, nyoe kupeugah pasti han patéh. Kon jih ka cerita, jih ka cerita ulang. Geutamah lom lé Abu Sufyan. "Kugawat, duku u guda ipe." Kheun lé Abu Lahab, "Hai bangai hai, kèe ka tuha gohlom peureunah ku-eu guda ipe. Peue ka kapeugah?" "Guda Abu Lahab ipe. Na pasukan beurjubah putéh ateueh guda, ngon seureuban, muka hana deuh. Nyan jipo lam teuntra geutanyoe ka. Teuntra tanyoe putôh takue, putôh badan, putôh jaroe, meutumpôk maté dum teuntra tanyoe." Kheun lé Abu Lahab, "Man teuntra Muhammad?" "Aman." Ka kadang mulai Muhammad, ya. Nyang keuinam payah that Abu Lahab, "Neujak droen lé keudéh lé." Kheun lé Abu Lahab, "Mai kah keupeue kawoe, keupeue kawoe?" "Meunyoe hana kuwoe kèe-kèe ka itumpôk idéh. Maka jih kèe kuwoe. Mai keupeue jih hana kalawan?" "Ilôn kuwoe, hai Abu Lahab, ku-eu droeneuh hana lam rombongan. Berarti droeneuh neupeuleupah awak kèe, neupeuseulamat droeneuh. Mai kèe kan jeuet kupeuseulamat droe ku." Tinggai meudua-meudua nyan, tiba-tiba na salah sidroe sahabat Rasulullah nyang ka geutamong Islam. Ka geutamong Islam, namun karena kloter pertama yang masuk Islam itu dari kalangan miskin dan lemah. Mereka tidak punya keturunan yang kuat, makanya mesti disembunyikan. Isom droe, isom droe, bèk iteupeue lé Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab, bèk iteupeue bahwa awak nyoe ka Islam. Isom droe nyang bernama Abu Rafiq. Abu Rafiq geuwoe ngon ngon geuh, ngon ngon dua geuwoe. Teungoh geuwoe, geukheun lé Abu Rafiq, "Hai, ipat na Abu Lahab ngon Abu Sufyan ipat, peue peugah?" Geukheun lé Abu Rafiq meunoe, "Tajak keunan, ya?" "Bèk." "Apa teuh lôn bèk kajak?" "I Lahab nyan, nyang beutôi salah bak jih. Meunyoe salah, ipoh teuh. Bèk tajak." "Mata hana turi Lahab." Kon tajak lé, sang serius that, pembahasan nyan serius that. Jak teuk, watèe trok keunan, hinoe Abu Lahab, hinoe Abu Sufyan. Abu Sufyan deungoe geupeugah masalah guda po, ipo peudeueng, i guda po, ipo, deuh geudeungoe lé Abu Rafiq. Geukheun lé Abu Rafiq, "Guda ipo po? Nyan guda malaikat Jibril. Itreun memang nyang geuyue treun lé Allah, geuyue bantu pasukan Muhammad." Tuwoe nyang keuceplosan keunoe nyoe, geuteupeue ju lé i Lahab. Soe po ka peugah? Ata Jibril lah. Jibril nèk ku pam geupeuduek sigoe. Ikheun lé ngon Abu Rafiq, ngon ka lheueh kupeugah kubijak. Hana gata i Lahab kan? Buet trai kah? Ikheun lé Abu Lahab. Ureueng aja kah? Barakon ka som-som ka peugah bak lôn ngon hana ka ikot ajaran i Muhammad. Pat ka teupeue nyan malaikat Jibril? Pat ka teupeue nyan teuntra Allah? Meunyoe kon awai dilèe kah ka som-som bak lôn ka ikot ajaran i Muhammad. Kheun lé Abu Rafiq, ilôn adak beuneupoh padum goe teuk teutap kupeugah keubeunaran. Karena kebenaran itu hak mutlak milik Allah yang wajib saya sampaikan apapun resiko yang datang kepada saya. Itu adalah tentaranya Allah yang dikirim melalui malaikat Jibril untuk membantu tentaranya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipeuduek teuk lé Lahab muka Abu Rafiq, timbal balek ipeuduek, brat keumong. Geukheun lé ngon Abu Rafiq, "Lahab, bèk lé kapo, bèk lé kapo." "Keudeh, kuhambo kakah neuk. Tamong jarai Muhammad. Ajaran nenek moyang kita itu bagaimana kalau kalian ikut kepada Muhammad?" Ipoh sabé-sabé. Geupike lé ngon Abu Rafiq, "Nyoe Lahab payah tabi ubat." Teungoh geuwét-wét nan, digeu teuk lat dua lhèe, lat ubé noe, geucok lat nyan. "Lahab, ka seb." "Hana seb." Pam geupeuduek keunong Lahab tanyoe. Meutumpok Lahab likot. Iteubiet bintang mantong bak muka geuh. Ka? Geubeudôh Abu Rafiq. Abu Sufyan geunonton. Ikheun lé Abu Lahab, "Ka Sufyan ka nonton? Ka nonton? Hana ka teupeue nyang iteubiet bintang keu kujai nyoe?" Kheun lé Abu Sufyan, "Man kiban cara keuneuk bantu?" "Peue kiban cara bantu? Awaknyan dua masak kèe sidroe, kah na keubantu lôn?" "Droeneuh payah Abu Lahab. Lôn dari bunoe ka keuneuk hambo droeneuh kan, tapi han kuteujeuet teuka, ka ihambo lé jih, ka keujeuet sih." Kheun lé Abu Sufyan. "Sabab droeneuh ata droeneuh hana beutôi, ata gob peugah salah." "Kah Abu Rafiq, dua keuh kajak woe ju keudeh. Sufyan, kacok lôn kapuwoe siat, ka leumoh nyoe ka mumang," kheun lé Abu Lahab. Geukheun lé Abu Sufyan. Abu Sufyan keuseumpatan. "Nyan watèe lagèe nyan kan ka deuh, peureulèe keu kèe kan. Nyang bunoe pèk-pèk ka kheun kèe barang kapeue, kheun kèe barang kapeue, nyang inoe bak soe ka lakèe bantu?" Kheun Abu Sufyan teuk tapeugah lom, "Kapuwoe lôn lé nyoe brat that mumang, bintang meutamah le ju-ju iteubiet nyoe." Geucok lé Abu Sufyan, geugapit meunoe geupuwoe. Trok u rumoh Abu Lahab, geutôp-tôp pintoe lé Abu Sufyan. Teuingat geupeurumoh Abu Lahab. Keujeuet lagèe ureueng gabuk geutôp-tôp pintoe. "Soe nyan? Soe nyan?" Tabuka beutajam bacut, "Suami gata musibah." Barang kapo peurumoh. Barang kapo peurumoh. Meunyoe tadeungoe lakoe teuh musibah, beubrok that jih lakoe, teutap seudeh tanyoe sayang kan. Geuplueng laju dari bak dapu peurumoh Abu Lahab, geujak buka pintoe. Watèe geukalon Abu Lahab ka geugapit meunan lé Abu Sufyan, ulèe ka keumong inoe ubé raya. Kheun lé peurumoh Abu Lahab, "Suami lôn! Ya, sayang that suami lôn! Soe po?" Iteupeue lé awak nyoe ideh bunoe. "Man boh gantang bak ulèe nyoe pane?" Nyang peurumoh-peurumoh model nyan can. Maka jih geutanyoe agam kan. Meuseu tateubiet u luwa, i luwa ka na masalah. Na ureueng ipeudrop, na ureueng meujudi, na karu ngon geuchik. Tanyoe agam kan tateupeue peusoalan nyan kan? Tanyoe watèe tawoe u rumoh hana payah ceurita bak peurumoh tadi. Hana payah. Bèk teulampu jujur that suami keudeh. Watèe woe peurumoh ka teungeut, na pugoe lom. "Mai tabeudôh lé, tabeudôh lé. Mampu neupugoe lôn teungoh-teungoh malam. Ideh meunasah kok gawat keujadian." Nyang model agam-agam hana jikeubut nyan. Hana payah peugah tadi bak ureueng inong, sabab ureueng inong jih lagèe teuka ung geurusong bak iku asèe. Hana payah tayue umum, ya umum keudroe, saboh gampông jiteupeue lé gob. Hana jikeubut nyan. Singoh watèe ka mupaloe tanyoe agam i luwa, gara-gara tamè-mè haba, jiteupeue lé gob. Ipreh lakoe geutanyoe i luwa, ikheun lé gob, "Ka peue jeuet lé mè-mè haba ka? Masalah kèe dumpeue takèe meunasah mata boh nyang kèe peugah." Puam isoh lé gob. Ka keumah haba. Woe lakoe u rumoh, iteng lé peurumoh. "Pakon haba?" "Ngon lôn kupeugah malam nyan, deh kupeugah bak kah, bèk kapeugah bak gob. Nyang peugah bak gob kah nyang cupuek kèe." Ikheun lé peurumoh, "Nyang keu droen bèk galak that mè-mè haba." Padahai jih nyang model-model inong hana jeuet, hana pakèe nyan. Lagèe inong Lahab meunan. Tamong di Abu Lahab, tamong lé Abu Sufyan, geupeuduek lé inan ateueh kursi. I peurumoh Abu Lahab, itumpang geuieng. "Sayang droeneuh, beureukon beuhe that droeneuh, neuteuntang Muhammad, ubena pasukan Muhammad neuteuntang. Oh, neujak seutôt Muhammad, neujak poh, uroe nyoe hana neujak seutôt, tapi droeneuh seutôt gob, ipoh lé gob." Nyan peurumoh-peurumoh model. "Pi sayang, nyoe boh-boh gantang hanjeuet tatagun, keupeue neupuwoe." Kheun lé Abu Lahab, "Tiga teuk kheun boh gantang kutampa keuh." Kacok ju andok-andok kateuôm that. Jak peurumoh Abu Lahab geucok ija andok geuteuôm. Teuôm, basa Aceh teuôm kon tumbok, kon. Peue cit? Pakai nafas buatan supaya menghangatkan ija andok. Teuôm. Peuduek nyoe. Watèe geupeuduek, kheun lé Abu Lahab, "Sakét!" "Kon meunoe cara jih, beureukon na sakét goe." "Ka, nyang keu tanyoe neuyue meunoe, kalau kububuet nyoe pih salah bak droeneuh." "Ka kompres, kompres, pakai ie tutong, pakai ie tutong." Peuduek i peurumoh Abu Lahab ie tutong. Lheueh cok ie tutong, cok ie kompres, peuduek lom nan. "Aduh, sakét that, sakét that, pinah, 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 pinah." Nyoe salah, jih salah. Jinoe pulang. Hana kuteupeue lé. Kapeugah bak aneuk tanyoe mantong kayue minta ubat bak apotek siat, ubat yang bisa meredakan bengkak. Ikheun lé aneuk miet, hana ibuka apotek uroe Minggu. Pokoknya ijak tamasya tu. Geuéh lah Abu Lahab nyan. Lam geuéh meukok kreut, meukok kreut, meukok kreut, meukok kreut. Sakét that-that mi meutuah nyan. Ijo, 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 ijo. Sampai malam. Watée malam ipeuék tijok seuuem. Nyoe neudeungoe babeh mi meutuah. Bék leupah that tahina agama Allah nyang neukalon teugeuneuek adeueb lé Allah. Padahai cuma tiga teupuk ngon kayée bunoe kan. Neuingat sejarah nyoe. Malam ipeuék tijok seuuem Abu Lahab, meutot-tot tuboh geuh. Geuhôi peurumoh, sijuek that lôn. Geulimbot kon. Geuwa droe-droe geuh han gadôh sijuek nyan. Sampai singoh beungoh, demam, iék demam tinggi, bu han leupah lé. Han leupah lé ka meuuroe, uroe, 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 bloe tu ubat-ubat laén bak apotek, jak menteri-menteri, jak peuubat. Namun han jeuet keu ubat. Han jeuet keu ubat, neukalon teuka beungéh Allah. Sehingga berlarutlah penyakit Abu Lahab meuuroe-uroe, meuminggu, meubuleuen. Watée trok bak masa mi meutuah, beungkak nyan lagée tumuet. Nauzubillah, ya Allah, Tuhanku, peusoh, nauzubillah, kok ya teuh. Lagée tumuet raya, mirah, beureutoh mi meutuah. Kiban cara hana teutu'oh bayang nyan. Bée ngon bée boh drin mangat that bée nyan. Kop peudah bée. Teungoh malam lom. Ka aneuk Abu Lahab teungoh teungeut. Icôm teuk bée, ipeurasa-peurasa lé aneuk Abu Lahab, peue bée boh drin brok peue nyoe. Baroe na tabloe boh drin ka abéh, peue brok kulét nyan nyoe bée nyoe. Tapi ho treb brat ju-ju bée. "Mamak, peue bée mamak nyoe brat that-that?" "Hai, sakét ayah kah bak ulée, ka beureutoh, iteubiet nanoh, iteubiet darah, aduh, ya Allah, bée hana jeuet teuingat pih." Kheun lé aneuk Abu Lahab, "Nyoe mak, meunyoe bée nyoe aju-aju bée nyoe kan hana jeuet taéh nyoe. Meukiban tapeugah nyan yah keuh, mak, neucok ayah neupeuteubiet lé u luwa, ilôn keuneuk éh." Nyan troh masa nyan ayah beuh neupreh, neupreh masa nyan. Hana yum tanyoe seorang ayah. Maka jih dari bak geutanyoe keuh tapeudeuh agama bak aneuk. Beubeungéh aneuk geutanyoe, agama tatanom. Bubarang keupeue jeuet jihina, jiteunak, dikasari oleh anak dan isteri, tetap fondasi geutanyoe kepada agama. Tanamkan agama dalam keluarga. Ikheun lé aneuk, "Mak, neupeuteubiet keudeh ayah lôn keuneuk éh." Geucok kursi roda, geutulak lé inong Abu Lahab, "Ayah neuduek luwa saboh, aneuk ineuk éh." Nyan weueh that tanyoe seorang ayah. Adum Abu Lahab nyang dubnan bingkeng geuklik inan bak kursi. Meunoe keujadian lôn, rumoh ata lôn peugöt, inong nyan nyang jeuet keu peurumoh lôn, lôn meunikah. Lheueh lôn meunikah, óh lheueh nyan na aneuk miet, aneuk miet nyan aneuk lôn, tapi awaknyan hana eu lôn dikala lôn lagée nyoe. Karena menghina Islam kan. Óh lheueh nyan sampai singoh beungoh Abu Lahab i luwa ka tuwoe peutamong. Na tanyoe model meunan. Ka i luwa nyan sampai beungoh. Keuleubot keunong joju peunyakét brat joju, brat joju. Leumoh pijut makanan han ék, badan irut. Trok 3 minggu, singkat mantong lôn peugah mi meutuwah, maté Abu Lahab. Watée ka maté Abu Lahab, badan nyoe ka mulat, ka brok. Kheun keuluwarga, "Nyoe han ék tapeulaku keudroe teuh, bée brat that." Meukiban cara, neujok bak awak gampông tadi. Jak awak nyoe ya peugah bak awak gampông, ya bak keuchik, bak duson, sekdes kan, peugah. Rupanya gampông pih ka gét that tanda awak nyan. Toh maté, yah kah. U meulasah meusigoe mantong jak. Nyoe ureuëng nyoe ka ni sumanoe, keh udeb bako. Tapeugah pengumuman, hana cit troh nyan. Nyang carông geuduek bak keudè geupeugah awak keh hana beutôi buet, awak keh hana beutôi buet. Dumpeue hana beutôi, nyang beutôi keu gobnyan, nyan meusigoe tandong na sah. Nyoe kan ka maté, ka yue jok awak keh hana that jan. Ka peulaku keudroe keuh. Woe keuluwarga Abu Lahab, woe gampông hai tem, sabab yah tanyoe gét that akai. Udeb geuh kon masalah gob sabe-sabe geuh nyan, itanda rupanya hai tem ban cara musyawarah lah keuluwarga, tapeulaku keudroe jeuet, keh udeb, khép that. Keuleubot beudôh lah konco CS-nya Abu Lahab, jak peugah bak ngon nyang dukong-dukong gobnyan. "Hai, tabantu Lahab, ya." Meukiban cara? Cara tamita, bék lé inan. Nyoe ka mulai brok, ka abéh leumbam dum badan. Ka 3 uroe ka inan ka titik. Kiban cara tapeugét? Beudôh lah ngon-ngon Abu Lahab yoh masa udeb. Ikueh uruek mi meutuwah. Ikueh uruek, icok jeunazah Abu Lahab isumpom u luwa mi meutuwah. Kiban cara ineuk peutamong lam liang lahat? Icok neuk batée sineuk-neuk sapo mi meutuwah. Icok meuisumpom teuk, irhom ateueh tuboh Abu Lahab jeunazah. Sineuk ibalek, ibalek, ramé-ramé rhom ngon neuk batée mi meutuwah sampai rhot lam liang lahat, óh lheueh nyan jitimbun deungon jarak nyang jiôh ngon neuk batée sineuk-neuk sapo. Nyang meunan akhé nyang cukup tragis kehidupan Abu Lahab. Kenapa? Karena masa udeb kan geupeuhina agama Allah. Seolah-olah geukheun lé Allah, "Meunan kapeuhina agama lôn, ah. Ka eu watée kupeubalek keuhinaan nyang watée kah beuh, dari udeb sampai maté keuh, sampai jeuet keu seujarah keuhinaan Abu Lahab." Maka jeuet neukalon agama beuseunang. Inilah yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi meutuwah, apapun yang terdapat dalam rumah tangga, mengadulah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dumpu. Makanya ada kalimat yang diajarkan oleh Rasulullah, di mana kalimat tersebut takalon paneuk, paneuk, tapi fungsinya luar biasa. Fungsi daripada kalimat sikrek nyan, ka, yaitu kalimat istighfar. Tetapi mi, taduek malam, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Nabi geutanyoe nyang mulia bukan manusia pendosa, nauzubillah. Nabi geutanyoe. Tapi dalam riwayat diceritakan, Nabi Muhammad bertaubat kepada Allah dalam sehari semalam 100 goe. Taubat Nabi, taubat lisan dengan mengucap istighfar. Sabe astagfirullahalazim, astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sabe-sabe nyan mi meutuwah. Pertanyaannya, Nabi bukan manusia pendosa. Bahkan wajib maksum daripada dosa. Han jeuet na dosa bak Nabi. Tapi senantiasa bertaubat. Geutanyoe manusia tempat iduek desya. Silap, lupa, bahkan selalu dalam dosa. Sudahkah kita bertaubat di jalan Allah? Tanyoe watée taneuk taubat, meuri geuhon tuboh. Contoh, tuboh meunyoe ka geuhon, meunyoe iazan di masjid, diazan di meunasah, leubeh-leubeh suboh. As-salatu khairum minan naum. Tanyoe deuh tadeungoe di rumoh, deuh tadeungoe su azan suboh. Tabalek keunoe, satu, tabalek lom keunoe. Peue kheun, seupri, sarong bantai, nyan maken suboh jih, asai ka teupeh ngon mingkok leupie nyan. Mangat that. Meunyoe kira-kira ka gadôh leupie, tabalek lom keunoe. Sehingga watée tableuet sigoe ka poh 9 beungoh. Sehingga idéng lé gob, hana neubeudôh suboh bunoe nyoe. Sebenarnya keuneuk beudôh, tapi kan geuhon that sang tuboh. Wahai kubeudôh. Ikheun lé gob, igeunteun lé Iblih. Ingat nyan imat nyan. Igeunteun lé Iblih. Saboh uroe majelis taklim ibu-ibu juga demikian. "Bu, yuk kita ke pengajian, Bu." "Badan sang krang uroe nyoe. Hai kujak. Neujak droeneuh." Nyan meunyoe badan ka mulai geuhon bak teumpat gét, berarti badan droeneuh igeunteun lé Iblih. Peurumoh pih ka. Lakoe igeunteun lé Iblih, peurumoh igeunteun lé Iblih. Singoh di hadapan Allah geuhôi lakoe ngon peurumoh. Lakoe keunoe. Kah peurumoh keunoe. Pakon hana ka seumayang suboh? Nyang keu ipeugah lé awak nyoe igeunteun lé Iblih. Mai kah pakon hana kajak beuet? Nyang keu peurumoh kah kan? Kah pakon hana kajak beuet? Mai peugah awak nyoe di gampông nyan di igeunteun lé Iblih. Geuhon badan. Nyoe watée tapeugah nyan, Iblih di idong, inonton. Jih hana seumayang meudaleh lé keu kée. Peurumoh jih pih hana jak beuet keu kée lom. Dumpeue meudaleh keu kée. Susah that jeuet keu Iblih memang. Padahai awak nyan droe Iblih keupeue meudaleh keu kée. Iprotes, Iblih kan seunang that tapeutudoh-tudoh keu jih. Mi, watée han ék taba tuboh nyoe bak teumpat ibadat, han ék tabeudôh teungoh malam untuk taibadat, geuhon tuboh, bék ilée tatudoh keu Iblih, bék tapeugah igeunteun lé Iblih. Peue cit? Ingatlah Ummi, dari masa remaja, dewasa, sehingga setelah menikah, padum ka umu, pernah tidak kita berbuat dosa? Tanyoe pernah tapeubuet desya bak Allah, nyang atra nyoe gohlom tataubat. Pakon beurani tapeugah gohlom tataubat? Karena syarat taubat itu tiga. Yang pertama, kembali daripada perbuatan durhaka. Yang kedua, menyesal hati dari perbuatan durhaka. Yang ketiga, berjanji tidak akan pernah mengulangi perbuatan durhaka. Lhée boh syarat taubat. Kalaupun hana lé takeurija, na nyang lhée boh nyoe. Teukeudi ceukat lé gob, ka akan pernah kapeubuet nyan, ju até. Artinya kita menyesal pernah berbuat dosa. Bék seunang, ladôm cerita masa lalu yang menyangkut dengan dosa, merasa bangga bahwa dia pernah tapeubuet nyoe, nyoe gohlom itamong dalam kategori taubat, mi meutuah yang berbahagia. Nyoe desya yang pernah takeurija, gohlom tataubat, meukumat bak tuboh. Hari demi hari, demi minggu, buleuen, nyoe desya nyoe berkembang biak raya bak tuboh sehingga memberatkan tuboh bak jalan ibadat untuk taubat leubeh-leubeh lom. Maka kata Rasulullah, biasakan olehmu membaca istighfar di mana saja kamu berada. Karena dengan kalimat istighfar nyoe didengar bupah that. Kalimat istighfar yang pertama menggambarkan bahwa kita manusia yang senantiasa membaca istighfar, bahwa kita mengakui bahwa geutanyoe nyoe adalah makhluk yang selalu dalam dosa. Itu yang pertama. Yang kedua, geutanyoe tateupeue droe teuh makhluk berdosa, makanya selalu membaca istighfar, alasan meminta pengampunan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Talakée amphon bak Allah pernah tabuet dosa. Maka jih dua boh makna iteubiet inan lam istighfar. Pertama, tanyoe na unsur menyesal. Tateupeue droe teuh desya. Yang kedua, tanyoe talakée amphon bak Allah Taala ngon kalimat nyan. Neukalon saboh riwayat mi meutuwah. Awai mantong. Ingat kan nanti nyoe kan baru pirang ujeuen, nyang keu nyoe baru mulai dakwah. Atau bunoe nanti nyang ceramah. Nyoe baru tamulai nyoe. Ni deungoe jibi uteuk. Jadi, dalam saboh riwayat kisah Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal adalah seorang ulama besar di nanggroe Baghdad. Jadi, suatu ketika, ketika lheueh sembahyang suboh, Imam Ahmad bin Hambal teungoh duek teungoh neumeureutéb, terbayang kepada beliau kota Basrah. Kota Basrah. Ihôi até Imam Ahmad. Lagée nyan lheueh sembahyang suboh geutreun geuh nyan. Geucok kawoe geubeurangkat ju bacut-bacut keudeh u kota Basrah, troh cok uroe keudeh. Troh kota Basrah paih cok uroe, paih lheueh iazan zuhur. Geutamong ju bak masjid di kota Basrah, geujak seumbahyang luho. Lheueh geuseumbahyang luho kareuna leulah, jiôh that peurjalanan, geupeureubah rhueng lah lam masjid Imam Ahmad. Di bileue masjid hana ituri nyan ulama besar, hana iteupeue. "Pak, Pak, Pak, bèk inoe neuéh, Pak." "Mampak cit." "Ideh luwa, Pak, luwa." Geuteubiet Imam Ahmad bin Hambal geuduek inan i luwa mim dua bak rinyeun. Lheueh geuduek inan leulah, geupeureubah rhueng bacut-bacut. Ieu lé bileue, "Pak, Pak, Pak, bèk inan." "Mampak cit, i dalam hanjeuet, ma inoe hanjeuet." Ideh. Watèe geukalon lé Imam Ahmad, jih jalan. Peue yue éh lôn bak jalan. Tapi beliau tidak, hana egois, bukan mentang-mentang ulama, geujak beudôh, "Hai, pakon hanjeuet taéh lam masjid? Na katuri lôn ulama besar nyang di Baghdad. Na kateupeue kah? Ka hanjeuet taéh lam masjid. Ubena huköm uroe nyoe berlaku huköm bak lôn lam kitab lôn karang." Tapi hana lagèe nyan, mim tuah. Geubeudôh ngon ikhlas até, geuteubiet geujak-jak bak jalan keudroe geuh. Teumpat éh pih tan. Ikalon lé sidroe peumuda mi meutuwah. Ikalon bapak nyoe sayang, teusangka ureueng daerah nyoe. Ijak ju peumuda nyan jak bi saleuem, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Pak, lôn kalon sang leulah that." "Nyoe, nyoe, lôn leulah keuneuk istirahat, bunoe bak masjid. Yue teubiet lôn u luwa. Ka lôn teubiet u luwa, lôn pike jeuet éh bak rinyeun. Teunyata ikheun lé bileue keudeh. Berarti keunoe yue jak bak jalan." "Oh, meunoe mantong, Pak. Lôn, Pak, kan na keudè, Pak. Na keudè, tapiôh bak keudè lôn jih, Pak, taistirahat." Kalau si pemuda ini tidak keberatan, ya bolehlah untuk sekedar istirahat. Icok lé sidroe pemuda nyoe, ulama besar, ipuwoe bak keudè jih. Ipeuduek, iboh teh hangat saboh glah, ipeuduek ruti lam cupé dua boh. Ikheun lé aneuk muda nyoe, "Teungku, neujieb ie teh, neupajoh ruti, enteuk meunyoe memang ka teungeut neuh that, hék, neuéh jih nyan." Geukheun lé Imam Ahmad, "Mai droeneuh, lôn, Pak, lôn keureuja ilèe. Lôn keureuja ilèe, lôn sambong buet gohlom seuleusai." Oh, jeuet. Jadi Imam Ahmad cara geuduek nyan hana geuteumé jieb teh nyan. Ruti han geureumpok pajoh. Geukalon lah geurak-geurik si pemuda bunoe. Icok eumpang, eumpang teupông ya, karena kan profesinya kan pembuat roti kan. Jikoh ulèe eumpang, iplè teupông lam beulidi. Muphom beulidi? Neujaweueb lah. Beulidi, ayan teumpatnya. Watèe geuplè teupông nyan, babah aneuk muda nyoe mèt-mèt, mèt-mèt, mèt-mèt kan. Itu menjadi peukheun saboh perhatian yang memang fokus oleh Imam Ahmad bin Hambal. Peue jeuet mèt-mèt babah aneuk muda nyan. Peurati tapi. Lheueh geuplè teupông lam beulidi, geupinah eumpang, geuramah lah geulawok teupông lam beulidi bunoe. Babah aneuk muda nyan mèt-mèt lom. Ha, ék lé geutheun Imam Ahmad bin Hambal geubeudôh. "Hai aneuk muda, aneuk muda, lôn tanyong bacut jeuet?" "Oh, jeuet, jeuet, Teungku, tanyong peue, Teungku?" "Lôn kalon dari phon tacok teupông taplè lam beulidi, babah gata mèt-mèt. Óh lheueh nyan taramah teupông lam beulidi, babah gata mèt-mèt. Lôn peureulèe keuneuk teupeue, peue atra tabaca?" "Oh, nyan, Pak, lôn baca istighfar, Pak, sabe-sabe." "Sabe tabaca istighfar?" Pajan ka tamulai baca nyan? Dari ubit-ubit, Pak, jameun. Kamoe geudidik lé ureuëng syik kamoe, geupeugah, "Senantiasalah kalian selalu mengucapkan, membaca kalimat istighfar. Itu dapat mendekatkan hati kalian kepada Allah." Apabila ini menjadi rutinitas, ya, kalian bacakan setiap dalam kehidupan kalian, kapan pun kalian meminta, memohon pertolongan, dan apa pun permintaan kalian, pasti dikabulkan Allah. Itu ajaran dari orang tua kami, Pak. Oh, meunan. Pemuda nyoe padum ka umu? Lôn, Pak, leubeh kureueng 38 thon, Pak. Artinya sudah 38 tahun kebiasaan ini kamu lakukan? Benar, Pak. 38 thon ka lôn baca istighfar, Pak. Baik pagi, siang, sore, maupun malam menjelang tidur, Pak. Itu tetap saya bacakan. Ka, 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 geukheun lé Imam Ahmad. 38 thon ka tabaca istighfar. Peue atra nyang ka na talakée bak Allah dan peue atra nyang ka geukabul lé Allah? Peugah lé aneuk muda nyoe, Mi. Le that lôn lakée bak Allah, di antaranya keudè nyang taduek nyoe, Pak, nyoe phon keudè gob lôn sewa. Tapi lôn yakin, ya Allah, lôn lakée bak Allah, "Ya Allah, neubi keumudahan rezeki keu lôn, beu ék lôn bloe keudè nyoe bék lé lôn sewa." Hana treb, Pak, geupeumudah rezeki lôn lé Allah, ék lôn bloe keudè nyoe. Jinoe, Pak, keudè nyoe atra droe teuh ka lôn bloe. Takjub Imam Ahmad, ha, dengan sebutan, "Subhanallah." Óh lheueh nyan pulom na talakée bak Allah. Lôn watée nyan, Pak, watée bambai teubiet Honda Nmax hawa lôn, Pak. Lôn lakée bak Allah, "Ya Allah, neubi mudah rezeki lôn, ya Allah, beu ék lôn bloe Honda nyang mewah, ya Allah. Geupeumudah rezeki lôn, ya Allah, ék lôn bloe." Nyan Honda nyan, Pak, ata lôn bloe cash, Pak. Takjub Imam Ahmad. "Bukah, bukah. Ada tidak permintaanmu yang belum dikabulkan oleh Allah?" Teuingat aneuk muda nyoe. "Na, Pak, treb that ka lôn meudoa, lôn lakée bak Allah. Ya Allah, sigohlom neucok nyawöng lôn nyoe, ya Allah. Sigohlom neucok pulang lôn, ya Allah. Di Baghdad na ulama besar sidroe nyang begitu masyhur. Ya Allah, perkenankan saya untuk berjumpa dengan ulama tersebut yang bernama Imam Ahmad bin Hambal. Nyan nyang gohlom geukabulkan lé Allah." Teukeujot Imam Ahmad bin Hambal, mi meutuwah, dan neuklik, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah. Hai pemuda, beukateupeue droe keubeuh? Di Baghdad na ulama besar sidroe yang tiba-tiba tanpa ada undangan terpanggil hatinya untuk mendatangi kota Basrah nyang keu bak kota nyoe. Ka, oleh nyan, ulama besar tersebut hari ini berada di hadapan anda. Dikeue droe keuh uroe nyoe nyang ureuëng nyang ka maksud, nyang ka peuroh dalam lantunan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, 'Sayalah Imam Ahmad bin Hambal.'" Iklik aneuk muda nyan jirungkop ulama besar nyan meujimoe teuk, "Alhamdulillah, ya Allah." Artinya, mi meutuwah, ubena keukuatan istighfar, neukheun lé Imam Ahmad bin Hambal, "Hai pemuda, nyang kalon beuh, takalon. Keukuatan istighfar nyang engkau bacakan, lalu engkau lantunkan dengan doa kepada Allah, kon droe keuh geupeuhék lé Allah kajak bak lôn, tapi lôn geutarék lé Allah geuyue jak keunoe geuyue meurumpok ngon droe." Nyang meunan, mi meutuwah, keukuatan istighfar. Sabe-sabe ju neubaca. Apabila nyoe ka lheueh neuterapkan dalam kehidupan, peue nyang peureulée neupeugah bak Allah, dumpeue mi, dumpeue neupeugah bak Allah, bék neupeugah-peugah bak manusia. Inilah kehidupan kita yang salah rauh, salah rauh. Bahkan dalam ilmu tasawuf, itu memang salah. Ketika geutanyoe berada pada kecemasan, kemelaratan, geutanyoe teungoh susah. Contoh, saboh uroe tanyoe hana breueh di rumoh. Tajak bak teutangga, "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Neubi breueh siaré." "Keupeue?" "Aneuk miet 3 uroe ka hana pajoh bu." Geukheun lé kak nyan, "Aneuk droen 3 uroe, aneuk kèe 3 minggu ka hana pajoh bu." Artinya, geutanyoe berbagi dalam hal kesusahan, ini salah. Mi, kalau memang kita punya persoalan, mari sama-sama geutanyoe introspeksi diri, dari mana asal kita. Dasar jih geutanyoe hana, mi meutuwah. Allah Subhanahu wa Taala geubri keuseumpatan geutanyoe untuk udeb. Ka, Allah geuciptakan geutanyoe lewat pertemuan ayah dan ibu kita, óh lheueh nyan lewat saluran mani nyang hina nyan, mi. Rhot mani kam ayah teuh dalam kandungan mak teuh, óh lheueh nyan teujadilah segumpal darah, segumpal daging. Apabila umur sudah 120 hari, 4 bulan lamanya, Allah geupeurintahkan kepada malaikat, "Tiupkan ruh." Arti jih Allah keuneuk ciptakan geutanyoe, mi meutuwah, dari dalam kandungan 9 buleuen 10 uroe, lheueh nyan lahé keunoe u donya. Apakah Allah lepas tangan? Tidak, mi meutuwah. Ketika ka lahé, Allah fasilitasi geutanyoe dengan berbagai macam nikmat yang diberikan oleh Allah. Dumpeue geubri lé Allah. Pakon ketika geutanyoe menghadapi satu persoalan, kita lari daripada Allah? Nyoe coba neurenungi ata nyoe. Bandum geubri lé Allah, geupeuudeb lé Allah, geubri rezeki lé Allah. Watée na masalah, taplueng dari Allah. Kenapa kita tidak datangi Allah dan mengadulah kepada Allah? Sepatutnya demikian, mi meutuwah. Apabila nyoe ka lheueh neuterapkan, maka yang terakhir kata Rasulullah, ketika engkau ada lebih harta, neupeuduek bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Na sebagian harta geutanyoe mi neupeuduek bak jalan Allah, nyan supaya harta geutanyoe bék sampai jiba meularat geutanyoe, bék sampai jeuet keu malapetaka dalam udeb geutanyoe mi, maka peuduek. Hana payah le, biôk peuduek bak jalan Allah. Karena geutanyong singoh, "Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Harta nyang na bak gata kiban cara gata peroleh dan ho gata belanjakan ditanyakan Allah. Maka neupeugah lé Nabi, "Cok sebagian peuduek bak jalan Allah." Saboh uroe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah pengumuman di hadapan para sahabat, "Hai sahabat-sahabat lôn, geutanyoe keuneuk lanjutkan prang, yaitu jihad fisabilillah di jalan Allah. Tapi persediaan makanan geutanyoe sudah mulai menipis. Siapa di antara kalian yang mau menyumbangkan sebagian harta kalian di jalan Allah?" Neuseuôt Abu Bakar, "Saya, ya Rasulullah." "Dek na tasumbang, Abu Bakar?" "Lôn sumbang ubena harta lôn bak jalan Allah." "Lalu apa yang engkau tinggalkan buat istri dan anakmu?" kata Rasulullah. Jawab Abu Bakar, "Saya tinggalkan Allah dan Rasul-Nya buat keluarga." Subhanallah. Luar biasa keimanan Abu Bakar. Makanya mi, bék sensio, mi, maksud jih meunoe kan, meunyoe memang neuneuk woe hana peue, na idin. Kadang ka teungeut, kadang jiwoe lé suami, na idin woe jih hana peue. Nyoe, atau neuéh-éh jih inan bah lôn dong inoe hana peue cit. Jeuet, maksud jih hana peue, hana memberatkan. Nanti droen pikir ka, hana biôh-biôh teungku kan? Jeuem bée raya bang lé hana geu jeuem nyan. Sia nyang woe-woe ju, lôn galak droe lôn peugah badan ék lôn peugah, nyang keudua lôn tupeue peugah. Neudeungoe beu teuk mi meutuah. Iman Abu Bakar luar biasa. Andai kata umat Nabi Adam, umat Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad, ubena manusia hana roh nabi dan rasul, sahabat roh mandum. Ubena sahabat, para ulama alim, ubena teupeu mandum. Tapeuduek bak saboh céng, tapeuduek iman Abu Bakar blah noe, teutap geuhon iman Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anh. Iman Abu Bakar luar biasa. Maka sibarang gasoe nyang ingkar terhadap iman Abu Bakar, maka kafé. Ingat, ingkar kepada Abu Bakar sahabat Nabi, kafé. Takheun han kupatéh droe ku nyan Abu Bakar nyan sahabat Nabi, kafé. Tapi kepada Umar, Utsman, Saidina Ali radhiyallahu anh, nyan teutap han kafé, cuma tanyoe meurumpok dosa besar daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ka, geutanyong lé Rasulullah, "Gata Umar?" "Lôn ya Rasulullah, siteungoh harta lôn lôn peuduek bak jalan Allah." "Gata Utsman?" "Sepertiga harta lôn lôn peuduek bak jalan Allah." Saidina Ali han geutanyong lé Nabi, nyan neukalon bijaksana that Rasulullah, karena deuh neukalon bak Saidina Ali hana sapeue na. Tapi Saidina Ali merasa malu. Geubeudôh Saidina Ali geulakée idin bak Rasulullah geuwoe. Watée geuwoe gabuk keudeh bak jalan kon ka geukheun, "Fatimah! Fatimah, tabuka pintoe, Fatimah!" Trok ikeue pintoe, "Assalamualaikum, Fatimah!" Geubuka pintoe. Watée geukalon lé Fatimah wajah lakoe geuh gabuk bacut, geutanyong lé Fatimah, "Hai suami lôn, keujeue gabuk that?" "Meunoe Fatimah, kamoe teungoh duek-duek ngon ayah gata deungon Rasulullah. Tiba-tiba Rasulullah neutanyong, siapa di antara kami yang mau menyedekahkan sebagian harta kami di jalan Allah? Karena persediaan stok makanan untuk jak prang fisabilillah sudah mulai menipis." Maka neutunyok jaroe Abu Bakar. Abu Bakar geujok ubena harta. Kepada Umar, siteungoh. Utsman, sepertiga. Tapi ayah gata hana geutanyong bak lôn. Lôn meurasa hana mangat. Maka lôn woe, lôn tanyong bak gata, hai Fatimah, peue atra na tinggai i rumoh, tacikalon siat. Geujak laju Fatimah seuragai u likot, sang hana sapeue na lé suami lôn, ka gleh. Ha, makanan-makanan hana lé. Tasie eu lé Fatimah kadang na. Watée geuwét-wét Fatimah bak dapu, meurumpok plôk susu. Plôk susu nyan itu biasa kita jadikan sebagai mok breuh, mok, mok. Geurumpok lé Fatimah, watée geucok lé Fatimah, meunyoe siteungoh mok dubnoe mi, siteungoh mok breuh dubnoe. Tapi dubnoe teuk nyang na lam mok. Watée geukalon lé Fatimah, dua neuk teuk, "Suami lôn, nyang pat na, tapi dit that, leubeh seudikit dari siteungoh, uyueb nyan lom." Neucok ju lé Saidina Ali, jeuet cit, ba keunoe. Geuba ju keudeh bagah-bagah. Trok keudeh, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Ali dari pane?" "Meunoe ya Rasulullah, bèk sampai hana rôh hareuta lôn bak jalan Allah, lôn jak woe, lôn jak tanyong bak aneuk droeneuh bak Fatimah, peue treuk na tinggai." Teunyata nyang keu nyoe nyang na tinggai, wahai Rasulullah, nyoe pun, peue kheun sisa ya Rasulullah, sisa euncit ipajoh lé cucoe droeneuh Hasan Husein. Nyang keu nyoe ya Rasulullah lôn peuduek bak jalan Allah. Meubrok rot ie mata Rasulullah, subhanallah. Rasulullah kon geupeugah-peugah mi meutuah. Karena laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, itu bukan disampaikan mantong. Bahkan diri pribadi beliau itu, kelakuan beliau, itulah merupakan contoh tauladan bagi geutanyoe. Suatu ketika, trok ureueng minta seudeukah bak rumoh Rasulullah mi, deuk that. Lheueh geubi saleuem, meunoe geupeugah jaroe. Neukheun lé Rasulullah, "Aisyah, ci kalon di luwa soe?" Watèe geubuka pintoe lé Aisyah, geukalon teuk na peungemis tuha. "Ada apa, Pak?" "Bu, neubi seudeukah bacut, Bu. Karab sigoe minggu hana lôn pajoh makanan." Aisyah kembali memberitahukan kepada Rasulullah. Neukheun, "Ya Rasulullah, i luwa na bapak-bapak tuha minta seudeukah. Geupeugah sigoe minggu hana geupajoh makanan." Weueh Rasulullah. Neupeugah bak Aisyah, "Aisyah, jangan sampai pengemis, peminta-minta, orang miskin yang datang ke rumah kita, itu pulang dengan keadaan tangan kosong. Itu jangan pernah dibiarkan," kata Rasulullah. Kenapa? Karena mereka yang datang bertamu ke rumah kita, ya, itu otomatis Allah mengirimkan rahmat pada mereka yang geuba bak rumoh geutanyoe. Apabila mereka pamitan, ilakée idin, ini jak woe, maka penyakit nyang na lam rumoh geutanyoe geupeuteubiet, teurai teubiet gobnyan, kata Rasulullah. Maka, wahai Aisyah, jangan biarkan pengemis itu pulang dengan tangan kosong. Kata Aisyah, "Ya Rasulullah, lalu apa yang hendak kita berikan sementara sapeue tan di rumoh?" Rasulullah teuneuk bak bintéh, geudapatilah ada bajunya Rasulullah, bajée. Neukheun lé Rasulullah, "Aisyah, tajok bajée lôn keu pengemis." Laén pih tan. Geucok ju lé Aisyah geujok bak pengemis nyan. "Pak, ha, makanan, péng, hana, Pak. Ya Rasulullah geuseudeukahkan bajée nyoe keu droeneuh." Watée geumat lé pengemis nyan bajée Rasulullah, kôb seunang geuh. Geuplueng jih gobnyan keudeh u pasai Madinah. Troh u pasai Madinah geupeugah pengumuman, "Ayyuhan nas, ayyuhan nas, siapa di antara kalian yang mau membeli baju kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Meugudong ureuëng mi meutuah mendatangi si pengemis, na nyang tawar 1 juta, 2 juta, 3 juta. Han geubi keu nyan. Gobnyan teuingat geuh nyang paleng meuhai. Watée teungoh itanyong-tanyong lé gob, ilikot bapak tuha nyan na sidroe budak. Budak daripada tuannya seorang yang kaya raya dan buta matanya. Tuan budak nyoe. Teuingat geuh bahwa tuan budak bunoe nyoe, tuan gobnyan, i rumoh sabe-sabe geubaca seulaweuet. Sabe-sabe geuseubut nan Muhammad. Artinya begitu cinta kepada Rasulullah. Andai kata lôn peugah nyoe na ureuëng peubloe bajée Rasulullah, pasti geubloe tuan lôn. Geuwoe ju gobnyan, nyang budak bunoe geujak woe. Tuan gobnyan buta. "Tuan, di pasar Madinah sedang dihebohkan." "Ada apa?" "Ada seorang pengemis yang hendak menjual baju kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Geukheun lé tuan, "Benarkah berita ini?" "Ya." "Meunyoe memang beutôi, hai budak, apabila ka teumé puwoe, ha, ka tem puwoe bajée Rasulullah keunoe, lôn bloe dan kah kupeubebas dari budak." "Beutôi, tuan?" "Nyo." Iplueng laju budak keudeh u pasar Madinah, jak kheun bak pengemis bunoe, "Pak, paleng tinggi padum ka na awak tawar?" "12 juta." "Pak, neupatéh lôn, neuseutôt lôn." "Meunyoe kupeue kaseutôt kah, kah budak, péng han teupeu tan." "Kon, Pak, neuseutôt lôn, tuan lôn geubloe, Pak, leubeh meuhai dari nyan." "Meu'ah nyoe, nyoe neujak ju keunoe beutajam." I budak nyoe beutajam, i kana jih bebas nyan. Icok ju ureuëng tuha nyoe, ipuwoe ju. Troh keudeh u rumoh, geukheun bak tuan, "Tuan, nyoe bapak pengemis nyan ka lôn puwoe keunoe, tuan. Nyang pat ikeue droeneuh, bajée-bajée nyang pat nyoe ka puwoe keunoe. Peue na jadeh neubloe?" "Lôn bloe, lôn bloe. Toh lôn sentuh beuh." Karena beliau buta, geusentuh teuk. Deuh keulembutan bajée Rasulullah dan meuraba akan tempelan bajée Rasulullah meutempel. Yakin geuh nyoe bajée Rasulullah. Geukheun lé bapak pengemis nyoe, "Berapa hendak tuan beli?" "Nyang ka na awak tawar padum?" "12 juta." "15 juta lôn bloe." Seunang that pengemis nyoe, botoh péng. Geucok péng cash lé tuan nyang buta bunoe, keu kali geubayeue melalui perantara budak. Óh lheueh nyan budak nyoe carông, icok bajée Rasulullah bak pak tuha nyoe, hana ijok keu tuha nyoe. Ikheun lé budak, "Pak, droeneuh kan kalian icok péng kan? Kalian icok péng, ya Allah." Man geupeugah paroh lôn, "Ika ka peubloe bajée, bajée ka geubloe tuan lôn, kan kalian icok péng, ya Allah, ju bék teuh-teuh that nyoe." Geucok ju péng lé ureuëng tuha nyoe, ya Allah. Geucok bajée lé budak nyoe, budak nyoe idong ikeue tuan, "Tuan, saya minta maaf tuan, lôn cuman lôn keuneuk peugah, neupeugah droeneuh meunyoe berhasil lôn puwoe bajée nyoe, lôn neupeubebas dari budak tuan kan? Nyoe bajée bak jaroe lôn tuan." Geukheun ju lé tuan, "Mulai uroe nyoe hai budak lôn, gata ka lôn peubebas, gata ka lôn peumerdeka. Sah mulai uroe nyoe gata menjadi manusia merdeka dan tidak ada ikatan perbudakan antara engkau dan saya. Ka bebas." Icok bajée lé budak nyoe ijok bak tuan. Di budak nyoe beurangkat jih plueng, sabab ka bebas. Cok bajée nyan lé tuan nyang buta nyan mi meutuwah. Watée neumat bajée Rasulullah, neubayangkan Rasulullah na ikeue neuh, lalu neumeuseulaweuet lah, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Neusapukan kepada muka beliau bajée Rasulullah. Dengan segala bentuk kecintaan dan kerinduan kepada Rasulullah, brat that mi meutuwah. Watée geusapukan geubleuet, teubleuet mata, gadôh buta mi meutuwah. Deuh geukalon lom donya, trang peungeuh mata. Maka lalu beliau berjanji kepada Allah bahwa dalam waktu dekat, bajée nyoe akan lôn pulang bak po. Karena seunang that dan rindu kepada Rasulullah, hana geupreh dua lhée uroe. Uroe nyan mi meutuwah neucok silop neujak bak rumoh Rasulullah, seraya gobnyan geuceuritakan perihal yang baru saja terjadi. Rasulullah lheueh nyan geubri idhin tuan bunoe untuk jak woe, lheueh nyan neucok bajée nyoe neulhat. Neukhém Rasulullah. Watée neukhém geutanyong lé Aisyah, "Ada apa ya Rasulullah? Tidakkah engkau dengar kisah yang diceritakan oleh tuan kaya raya tanyoe?" "Nyoe, nyoe ya Rasulullah." Takalon Aisyah, pat bajée dijok keumuliaan lé Allah. Yang pertama berkah kemuliaan, ya, berkah dan kemuliaan bajée nyan itu Allah geupeukaya pengemis, peminta-minta, ureuëng minta sedekah. Geupeukaya lé Allah berkah bajée. Yang kedua, baju itu berpindah kepada seorang budak. Oleh nyan dengan izin Allah, merdeka seorang budak dari perbudakan dengan tuannya. Ka merdeka budak. Yang ketiga, na sidroe tuan kaya raya buta mata. Dan Allah geupinah penyakit buta, geukeumbalikan penglihatan mereka. Oleh nyan lhée droe meumanfaat. Bajée nyan dengan izin Allah iwoe lom keunoe bak lôn. Artinya apa? Mi, dalam rumoh geutanyoe na harta nyang hana tapakék geutanyoe. Yakinlah bahwa di luar sana ada mereka yang membutuhkan. Geutanyoe hana tangui, tapi luwa na ureuëng nyang jeuet ngui. Apa artinya harta geutanyoe tamon i rumoh, sementara mereka ada yang membutuhkan? Apa salahnya lewat saluran tangan kita dapat membahagiakan orang lain? Na harta teuh tajok seudeukah, seunang gob. Nyoe mi meutuwah manfaat keupada ureuëng nyang teurimong, manfaat keupada geutanyoe meudapat keubeurkahan harta, demikian harta bisa, yaitu meunolong geutanyoe di alam barzakh, demikian di yaumil mahsyar, harta bisa menjadi naungan geutanyoe di blang padang mahsyar. Demikian nyang neuajarkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila taingat Rasulullah, senantiasa berselawat dan mengingatlah, menangislah. Ya, harapan kita mudah-mudahan di yaumil mahsyar nanti kita dapat berjumpa dengan kekasih Allah, yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.